Dito tayo ngayon sa Roda Beach. Hanap ng shell. Tulad na ito guys, oh, sihi. Sihi guys, yung nakuha namin. Kuha ko. Sama ko pamangkin ko. Yan. Ito pa guys, oh, sihi. Oh. Yan, kukunin natin yan. Yun, kuha na. So ayan, ito naman yung sihi. Kita natin. So ayan guys, ito guys. Ito siya. Yan. Ito nating nakuha ang sihi. Ito pa, tatlo pa. Ayan po. Ito. Siya, ka dito, Dri. Siya. Ito na. Sila guys. Yan. Claramihin pa natin yan mamaya. Tara. Samahan nyo ulit. Bye bye. Yo, grabe. Paraming si urchin, oh. Yan. Ayan, oh. Grabe, nangingitim talaga. Natinik pa ako guys, oh. Grabe, sakit. Sakit matinik yung si urchin. Yan, oh. Dami. Grabe, oh. Lawak ng si urchin, oh. Ayan, oh. Nangingitim na yan si urchin lahat yan. Grabe. Dali pa ako dun, ah. Yo, sa matotal, ito na po yung aming kuwang shell, sihi. Yan. Pre. Yan. Tide na. Paano na? High tide. Kaninang low tide, ngayon naging high tide, oh. High tide? Magiging high tide na. Low Low tide. Roda Beach. Loc Romblon. Roda.